ដោយសារព្រះទ្រង់វិសុទ្ធរីឯជនជាតិអ៊ីស្រាអែលនិងមនុស្សលោកដទៃទៀតវិញសុទ្ធតែជាមនុស្សមានបាបជនជាតិអ៊ីស្រាអែលក្តីមនុស្សលោកដទៃទៀតក្តីមិនអាចឃើញព្រះជាម្ចាស់និងមិនអាចចូលជិតព្រះអង្គបានឡើយដើម្បីឲ្យជនជាតិអ៊ីស្រាអែលនិងមនុស្សលោកបានទទួលការសង្គ្រោះព្រះទ្រង់ធ្វើការសង្គ្រោះតាមរយៈអន្តរការីរបស់ព្រះអង្គថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងជម្រាបប្រាប់អរលោកអ្នកបងប្អូនអំពីអន្តរការីទាំងពីររូបរបស់ព្រះជាម្ចាស់ The two mediators of God តើនរណាជាអន្តរការីទាំងពីររូបរបស់ព្រះជាម្ចាស់សូមមើលក្នុងយ៉ូហានជំពូក1ខ17ត្បិតព្រះអង្គប្រទានក្រឹត្យវិន័យតាមរយៈលោកម៉ូសេហើយព្រះគុណនិងសេចក្តីពិតតាមរយៈព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអត្ថបទដើមមានខ្លឹមសារយ៉ាងដូចនេះត្បិតព្រះជាម្ចាស់ប្រទានក្រឹត្យវិន័យតាមរយៈលោកម៉ូសេប៉ុន្តែព្រះគុណនិងសេចក្តីពិតមកតាមរយៈព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ព្រះជាម្ចាស់ទ្រង់តែងតាំងលោកម៉ូសេឲ្យធ្វើជាអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់ដើម្បីគ្រប់គ្រងជនជាតិអ៊ីស្រាអែលដោយសារក្រឹតវិន័យហើយព្រះអង្គទ្រង់តែងតាំងព្រះយេស៊ូវឲ្យធ្វើជាអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីដើម្បីសង្គ្រោះនៅលោកនៅគ្រប់ប្រជាជាតិដោយសារព្រះគុណតាមរយៈអត្ថបទគម្ពីរយ៉ូហានចំពុក1ខ17យើងដឹងថាព្រះជាម្ចាស់ទ្រង់ចាត់អន្តរការី២រូបដើម្បីនាំការសង្គ្រោះមកដល់មនុស្សលោកអន្តរការីទី១គឺលោកម៉ូសេដែលជាអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់សម្រាប់ជនជាតិហេប្រឺឬក៏ជនជាតិអ៊ីស្រាអែលឬក៏ជនជាតិយូដារីឯអន្តរការីទី២វិញគឺព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដែលទ្រង់ជាអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីសម្រាប់មនុស្សលោកនៅគ្រប់ប្រជាជាតិអន្តរការីដែលភាសាអង់គ្លេសថា mediator ឬ intermediary ឬ arbitrator ត្រូវនឹងភាសាក្រិកថា mesites ដែលមានន័យថាអ្នកកណ្ដាលឬអ្នកជួយធ្វើអន្តរាគមឬអ្នកសម្របសម្រួលហើយយើងដឹងថាមានអន្តរការីពីរប្រភេទគឺអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់និងអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មី mediator of a new covenant ត្រូវគ្រីស្ទបរិស័ទខ្លះប្រើពាក្យថាស្ពាននៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីខ្លះប្រើពាក្យថាអ្នកកណ្ដាលនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីខ្លះប្រើពាក្យថាអ្នកកណ្ដាលនៃសញ្ញាថ្មីនិងខ្លះទៀតប្រើពាក្យថាអ្នកសម្របសម្រួលកិច្ចព្រមព្រៀងថ្មីចឹងយើងឃើញថាមានពាក្យ5ម៉ាត់ខុសគ្នាដែលសំដៅទៅលើអត្តន័យតែមួយអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីស្ពិននៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីអ្នកកណ្ដាលនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីអ្នកកណ្ដាលនៃសញ្ញាថ្មីអ្នកសម្របសម្រួលកិច្ចព្រមព្រៀងថ្មីខ្ញុំខ្លួនឯងខ្ញុំចូលចិត្តប្រាពាកអន្តរការីនៃសម្ព័ន្ធមេត្រីថ្មីព្រោះពាក្យអន្តរការីនេះត្រូវគេប្រើយ៉ាងទូលំទូលាយក្នុងក្របខ័ណ្ឌច្បាប់និងក្នុងចំណោមអ្នកច្បាប់នៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាយើងតើជនជាតិហេប្រឺឬជនជាតិយូដាឬជនជាតិអ៊ីស្រាអែលយកចិត្តទុកដាក់នឹងក្រឹតវិន័យរបស់ព្រះជាម្ចាស់ឬទេជនជាតិយូដាធ្វើប្រហែសនឹងក្រឹតវិន័យដែលលោកម៉ូសេទទួលតាមរយៈពួកទេវតា The Jews neglected the law that Moses received from angels.កិច្ចការចំពោះ7ខ51ដល់ខ53ខ51អោអ្នករកគ្នាជាមនុស្សចចេះ
nâng chìa nẹ miền chất miền trò chìa mần cắt sắp bài ơi nẹ rõ khá nếp trò chăng bài bài nhiên bò rõ sợ chân đấy đốt chìa đồn ta rõ bò nẹ rõ khá nếp tài ạ tà bật đám miền khlâm xa dặn đồ chân này nẹ rõ khá nếp chìa mần rừng rút đá miền chất nâng trò chìa mần cắt sắp bài ơi nẹ rõ khá nếp tài tài bà chăng nâng bài bài nhiên đò bì sợ chân đấy bộ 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 rõ rõ bỏ nẹ rõ khăn nìa thơ dàng ná nẹ rõ khăn nìa có thơ dàng nộp lại vị thà miền chất nâng trò chị mần cắt sắp bái miền này thà miền chất nâng trò chị đô chân chết đọt tay vị thà cắt sắp bái xâm đào lơ chân chết hay rứ rứ có chân chết dù đá rứ có chân chết Israel đã tổ tốt về thị cắt sắp bái tăng cực vấn này rồi bảo lúc mô xê. Rì ai biết thang mình cắt sắp bái vĩnh cứ xâm đạo lưu chân chết đột tế đàn mình ban tổ tốt về thị cắt sắp bái tăng cực vấn này rồi bảo lúc mô xê tế. Khó hạ sắp bí. Ta mình nhẹ nôm bật bằng tù nằm mà nhẹ. Để đôn ta rồi bảo nhẹ rồi khả mình ban biết bình đại rồi tế. Phụ kế bàn xâm lắp ở nẹ để bàn bảo cát tục môn ông bì ca dương mộc rồi bỏ bệnh đỏ sở chân. Hơi ý lời ní, nẹ rõ khả ní khai chì nẹ cấp bật nâng chì nẹ xâm lắp bệnh ông tiết. À ta bật đáng, mình khlâm xa dặn được chân này. Ta mình phía cơ rây nà mùi, đàl phụ bộ biệt bỏ rõ bỏ nẹ rõ khả ní mần bàn biết bên rư tế. Phụ kế thưa khiết phụ nẹ đẹp bỏ các pháp chế môn ông bí ca dương mốc rồi bỏ bệnh bởi ông đồ sơ chả đất. Đại lý lớn đi, nẹ rõ khả nìa khai chì nẹ cấp mắt nâng nẹ thơ cốt bệnh ông hai. Câu hà sợ bấy. Cứ nẹ rõ khả nìa hai, chì nẹ để bàn tờ tu lực bên này tam ca riêng trong rồi bỏ phụ tê vật đá. Bọn tè nẹ rõ khả nìa mần bàn thơ tam sa. À tập bạc đám, mình làm sao dàng đồ chân này. Nẹ rõ khả nìa tổ tu lực bên này để phụ tê vật đá bà cô lòi hai. Phần tay nẹ rõ khả nìa mình bà bật tam tê. Đời xa bà chìa mẹ chá trong vị sách. Rì ai chân chít hệ bớ rồi có chân chít dù đá rồi có chân chít Israel. Mình vị sách rồi có ác vị sách. Vụ kê mình ai châu chất bà chìa mẹ chá. Đầm bây nâng tổ tu lực bên này bì bà ông. Tôi là bạn lại. Đầm bây sang cổ chân chít hệ bớ. Rồi có chân chít dù đá. Rồi có chân chít Israel. Phải chân chá. Trung thơ cả. Tam rồi dạ ơn ta rạc cả rầy. Rồi bảo bệ ơn. Cứ trung thơ cả. Tam rồi dạ lục mô xê. Đời chắc bụng tiêu và đà rồi bảo bệ ơn. Ôi nôn cổ lê mô bảo cung chun lục mô xê. Chân khả nế nhận đơn giản cho bảo ta. Phải chân chá. Trong bộ tiên cực vấn này đó chân chết hệ bớ rứ có chân chết dụ đá rứ có chân chết ý xã tam ra dạng lục mô xê. Phần thế trong chắc bụng tiêu và đà rộ bảo ấn ôi bảo cực cực vấn này nó đó lục mô xê. Một đo chân mạch trong này dừng đăng thà bệ chân mạch chắc trong chắc ôn tạc cà rây tìm mùi và bảo ấn đồng bây non ca sang cổ rộ bảo ấn một ôi chân chết hệ bớ rứ chân chết dụ đá rứ chân chết ý xã. Hai bà ông trông chặt. Ông ta cả rây tìm tìm bà ông. Cứ bà Giê-xu Christ đã trông chìa bà bà tra. Rồi bà ông bà tố. Một ông nâng lúc. Nơi cực bà chìa chít nơi lưu phản đầy tiền mô. Ta lúc mô xê đại chìa ông ta cả rây tìm mô bà chìa mẹ chá. Lúc miên bà xa giang ná. Ông bì bà Giê-xu đã trông chìa ông ta cả rây tìm tìm. Rồi bà chìa mẹ chá. Xong tạm đàn được nè. Chúng mới khởi nhóm. Lúc mô xê. Chùm rinh chân chết dụ đá ôi tắp bà Jesus. Moses urged the Jews to listen to Jesus. Ích ca chụp bụng bấy có một phải bí đọt khó một phải bấy. Có một phải bí chỉ cả bất mô xê bàn để dạy thả. Bé ông mẹ cha bé ra bọn nè rọc nế nâng tăng phía kỳ mà nè đôi khi nhầm làng. Đã bọn bọn đang tiếp phía kỳ mà nè đôi lúc mô xê nó cứ nè ná. Cứ bởi Giê-xu Christ. Vì chồng nông bóng ôn rồi bỏ nẹ rọc nế.
xong rạp nẹ rõ khả nìa. Nẹ rõ khả nìa từ đắp tâm lúc nữ à vây tiếng ốc để lúc này dây nâng nẹ rõ khả nìa. À ta bắt đám nên làm xa dạng đôi chân này. Lúc mô xế bất chí mê bà sát thà. Bởi ông chát đã trông chìa bà rẻ rõ bà nẹ rõ khả nìa nâng thơ áo phía kỳ rây mê rút ngớp lang bị chậm nong bằng ôn rõ bà nẹ rõ khả nìa đôi thị nhậm. Nẹ rõ khả nìa ta sẽ đắp à vây tiếng ốc để lúc bắt nẹ rõ khả nìa. Ta nâng minh rừng ở vây cả lãng đọc bộ nẹ đem mình prom sát bà rẻ sư Christ. Số mơ chậm lái nơi khả nông khó mà phải bấy. Ốc nẹ ngà có đói. Đang mình sắp tạm phía cái rầy nó. Đang mình sắp tạm phía cái rầy. Nâng trái với địa bát vì chậm nông bà chế chân. À ta bắt đám mình làm xa dạng đôi chân này. Rì ai ốc nẹ đang mình prom sắp phía cái rầy này tế. Nâng với địa bát vì chậm nông bà chế chân. Miên này thà. Ốc nẹ đàm mần prom sạp phía kỳ rây nị tế nâng bắt bằng cả sáng cửa nâng vì nị bắt bì châm nông bụ vi sơ tế chun bì châm nông bà chế chun rồi bỏ bà chế mê chạc. Bà lục nẹ dô thà lục nẹ bán tư tùa bà bồ bì sẽ kỳ đây bằng riêng rồi bỏ lục rù mòm bà nạ bá khả nông bó nạ kạch rồi bỏ xa ma công cổ bụi nè chì vết hai cạch hà sổ lá hai dô thà bà chế mê chạc công phong bà bò đuông chật rồi bỏ lục nẹ ở chỗ rung châm nai chạy rồi bà bồ ní đò chôn chít khám ai chì chàng tiết nơi lưu bị phục lục tám rì dạ đồng vai đò sắp bà rõ rồi bỏ lục nẹ ạch nha đồng vai tò khluôn mọc gom trô đò bó nạ kạch bằng riêng nâng sắp sai bà bàn tù nây bà cun tám lê kênh này thân nề kì ABA 6124 8773 tám lấy cái này vinh chia đô la 0 3 7 7 4 4 9 2 lấy cái này vinh chia lùi máy 0 3 7 7 4 4 9 2 7 rứ tam lấy tụ sập hàng cào 0 10 7 4 0 5 0 10 7 4 3 8 0 12 8 7 4 25 Sốm anh chơi bị sao nơi ông nó nâng rung quanh nơi ca chạy rồng lệch đẹp bộ bạp ní chưa muối nâng dương khi nhau.